السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نصحح هذا ليكزارسيس اللي تيخص درس continuité d'une fonction numérique. Soit f la fonction définie sur l'intervalle i par f de x égale racine cubique ديال x à la puissance 3 plus 3x carré plus 3x plus 9. نبداو بلا كيستيون الاولى. Calculer la limite ديال f en plus l'infini. Limite quand x tend vers plus l'infini de f de x égale limite quand x tend vers plus l'infini de racine cubique de x à la puissance 3 plus 3x carré plus 3x plus 9. نبداو اولا نحسبوا لا ليميت ديال هادشي اللي داخل في لا راسين كوبيك اون بلس لانفيني. هنا كما تلاحظوا عندنا فونكسيون بولينوميال، اذا غادي ناخذوا اعلى حد، اذا هو الليميت ديال x على بويسونس 3 بلس لانفيني سي بلس لانفيني. اذا الليميت ديال هادشي اللي داخل سي بلس لانفيني، دونك لا ليميت ديال هاد لا فونكسيون اون بلس لانفيني سي بلس لانفيني. يعني تنعرفوا ان الليميت كون x tend vers plus l'infini ديال racine cubique ديال x égale plus l'infini. يعني بحال اللي تنقولوا انا لا راسين كوبيك ديال بلس لانفيني ايكال بلس لانفيني. بيان سور هاد الكتابه راه خاطئه ماتيماتيكمون. هنا هادشي اللي داخل في لا راسين كوبيك عطانا بلس لانفيني، حنا عندنا راسين كوبيك دونك لا ليميت سي بلس لانفيني. غنكتبوا لا جوستيفيكاسيون car limite quand x tend vers plus l'infini ديال x à la puissance 3 plus 3x carré plus 3x plus 9 égale limite غادي ناخدو أعلى حد لأنها fonction polynomiale x à la puissance 3 égale plus l'infini. طبعا هاد لا جوستيفيكاسيون ما كافياش، خصنا نقولو أيضا أن limite ديال لا racine cubique plus l'infini égale plus l'infini. Limite quand x tend vers plus l'infini ديال la racine cubique de x égale plus l'infini. هنا normalement راه عندنا الكومبوزي ديال دو فونكسيون، لا فونكسيون f de x. Regardez bien la fonction f de x تساوي racine cubique، إلا تسمينا هادشي اللي لتحت لا racine cubique ب g de x c'est la racine cubique ديال g de x égale h ديال g de x. Avec h de x, la fonction h est la fonction définie par h de x égale racine cubique de x. Racine cubique de x. h de g de x هي la racine cubique ديال g de x. x غادي نعوضوه ب g de x. h ديال g de x هي racine cubique ديال g de x اللي هي f de x. Bien sûr g de x هي هاد la fonction اللي تحت la racine cubique. باش نحسبوا الليميت ديال الكومبوزي تنشوفوا اولا هادشي اللي داخل فين غادي الليميت ديالو. حنا بغينا نحسبوا الليميت ديال h ديال g de x كون x طون فيغ a يقدر يكون عدد، يقدر يكون بلس لانفيني، يقدر يكون موان لانفيني. غنشوفوا اولا الليميت ديال g de x كون x طون فيغ a. الا خرجت لينا b الوغ اتونسيون غنشوفوا الليميت ديال h اون b ماشي اون a. غنشوفوا الليميت ديال h في داكشي اللي خرج لينا، يعني في لا ليميت اللي خرجت لينا ديال g de x. غنشوفوا الليميت ديال h اون b يعني كون x طون فيغ b غنشوفوا الليميت كون x طون فيغ b ديال h de x. لا ليميت اللي غادي تخرج لينا هنا l هي لا ليميت ديال h de g de x en a. إذا لا ليميت هي l ديال هاد لا فونكسيون en a. غنطبقوا هادشي على هاد ليكزامبل ديالنا على لا فونكسيون f de x تساوي h ديال g de x. بغينا نحسبوا الليميت ديال h de g de x اللي هي f de x quand x tend vers plus l'infini.
إذا شنو قلنا؟ أولا غنشوفو الليميت ديال هادشي اللي لداخل ديال جي دو إكس كون إكس تون فيغ بلوس لانفيني، خرجت لينا هي بلوس لانفيني. الوغ دابا غنشوفو الليميت ديال اش اون بلوس لانفيني في داكشي اللي خرج لينا. الليميت ديال اش دو إكس هي راسين كوبيك ديال إكس، الليميت ديالها اون بلوس لانفيني كون إكس تون فيغ بلوس لانفيني، ليميت كون إكس تون فيغ بلوس لانفيني ديال اش دو إكس خرجت لينا تتساوي بلوس لانفيني. إذا لا ليميت ديال اف دو إكس ديال اش ديال جي دو إكس كون إكس تون فيغ بلوس لانفيني هي هادشي اللي خرج لينا هنا هي بلوس لانفيني. ننتقلو دابا لا دوزيام كيستيون. مونطري كو بور توت إكس أبارتيان ل R أون هاد ليغاليتي. أول حاجة غادي نفيكسيو لو إكس حيت عندنا بور توت إكس أبارتيان ل R soit x appartient à R, on a هنا خصنا نمونطريو هاد ليغاليتي. عندنا دو شوا، اما نبداو من هادي ونوصلو لهادي، اما العكس نبداو من هادي ونوصلو لهادي. طبعا اللي سهله هي نبداو من هادي ونوصلو لهادي. هنا عندنا x بلس 1 لا بويسونس 3، غادي نستعملو ليدونتيتي روماركابل ونشرو. إذا غادي نديرو اون ا x بلس 1 à la puissance 3 plus 8 égale a plus b le tout à la puissance 3, c'est a à la puissance 3 plus 3a carré b plus 3ab carré plus b à la puissance 3. On va utiliser l'identité remarquable x plus 1 le tout à la puissance 3, x à la puissance 3 plus 3x carré fois 1 plus 3x fois 1 au carré plus 1 à la puissance 3. طبعا ما نساوش 8 égale 8 pardon plus 8 égale x à la puissance 3 plus 3x carré fois 1 il y a 3x carré, 3x fois 1 au carré, 1 au carré fois 1, 3x fois 1 il y a 3x plus 1 à la puissance 3 il y a 1 plus 8 égale x à la puissance 3 plus 3x carré plus 3x plus 9. 1 plus 8 هي 9. ننتقلو دابا لكيستيون 3. montrer que f est strictement croissante sur i. طبعا هنا ميمكنش نستعملو الديريفي حيت مازال ما قرينا الديريفي ديال راسين كوبيك ديال x. إذا هنا غادي نستعملو الديفينيسيون f est strictement croissante إلا كان pour tout x appartient à i, f est strictement croissante sur i, et quand pour tout x appartient à i, pour tout y appartient à i, et quand x صغر قطعا من y, alors f de x صغر قطعا من f de y. إذا هنا باش نبينو أن f est strictement croissante sur i, غادي نفيكسيو x في i و y في i, ونفترضوا أن x صغر قطعا من y ونحاولوا نوصلوا لأن حتى f دو x راه صغر قطعا من f دو y. إذا أول حاجة غادي نفيكسيو x و y في الانترفال i soit x appartient à i et y appartient à i. ولا نديرو comme ça le couple soit le couple x y appartient à i au carré. يعني x كاين في i و y كاين في i. Supposons que x est inférieur strictement à y. خصنا نبينو أن f de x حتى هي صغر قطعا من f de y. هنا attention إلا بغينا نستعملو هاد ليكسبرسيون كما هي، يعني غادي نرفعو لا بويسونس 3 ونرفعو au carré ونديرو لا somme. regardez bien x صغر قطعا من y alors x à la puissance 3 صغر قطعا من y à la puissance 3. هادي ما فيها حتى مشكل.
ولكن pour le carré غيكون عندنا مشكل، ما نقدروش نقولوا ان x carré est inférieur strictement à y carré، حيت regardez bien x و y فين كاينين في الانترفال i، يعني x راه كبار من موان 3 و y راه كبار من موان 3، دونك x و y راه ماشي بوزيتيف. إلا كان x و y بوزيتيف عاد عندنا الحق ننتقلوا من x inférieur strictement à y ل x carré inférieur strictement à y carré. هنا x راه يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف، لأن regardez bien ها موان 3 ها 0، x كبار من موان 3، دونك x كاين هنا راه يقدر يكون نيجاتيف وهنا يقدر يكون بوزيتيف، إذا ما عندناش الحق في هاد لو باساج من x inférieur strictement à y نرفعو au carré. مي إلا لاحظتي مزيان راه عاونونا بهاد السؤال. regardez bien f de x دابا ولات هي racine cubique، وهاد l'expression راه هي هاد l'expression x plus 1 à la puissance 3 plus 8، ودابا كما تلاحظوا ولا عندنا غير à la puissance 3، à la puissance 3 كما ديجا قلنا راه ما معاش المشكل، إذا دابا تحل المشكل غنزيدو 1، دونك x plus 1 inférieur strictement à y plus 1 غادي نرفعو la puissance 3، alors x plus 1 à la puissance 3 est inférieur strictement à y plus 1 à la puissance 3. On va dire 8. Donc, x plus 1 à la puissance 3 plus 8 est inférieur strictement à y plus 1 à la puissance 3 plus 8. Ou d'abord, on va la racine cubique. Donc, racine cubique de x plus 1 à la puissance 3 plus 8 est inférieur strictement à racine cubique de y plus 1 à la puissance 3 plus 8. هذه طبعا هي f de x وهذه هي f de y. Donc f de x est inférieur strictement à f de y. طبعا هنا هاد لي دو كونتيتي راهم بوزيتيف، داكشي علاش عندنا الحق ندخلو لا غاسين كوبيك. حنا راه عندنا x، regardez bien x راه كبار من موان 3، إلا زدنا واحد x بلس 1 راه كبار من موان 2، إلا رفعنا لا بويسونس 3 x بلس 1 à la puissance 3 راه supérieur ou égal moins 2 à la puissance 3 اللي هي moins 8، وإلا زدنا 8 on obtient x plus 1 la puissance 3 plus 8 supérieur ou égal 0. إذا هادي راه بوزيتيف بنفس الطريقة نبينو حتى هادي بوزيتيف، دونك بجوج راهم بوزيتيف، إذا راه عندنا الحق نهبطو لا غاسين كيبيك عليهم بجوج. من هادشي كامل غادي نستنتجو أن لا فونكسيون f est strictement croissante على l'intervalle i، لأنه إلا كان x غنقطع عن y alors f de x est inférieur strictement à f de y. غادي نقولو d'où f est strictement croissante sur i. ننتقلو دابا la question 4. Montrer que f est continu sur l'intervalle i. كما ديجا قلنا راه تلاحظوا أن f de x راه الكومبوزي ديال دو فونكسيون h ديال g de x، بحيث h de x هي la racine cubique de x و g de x هي x à la puissance 3 plus 3x carré plus 3x plus 9. باش نبينو أن لا كومبوزي ديال دو فونكسيون اي كونتيني سور ان انترفال اي، أول حاجة تنبداو بهاد لا فونكسيون اللي لداخل، تنبينو أن g اي كونتيني سور اي. تاني حاجة تنبينو أن g ديال i est inclus فواحد l'intervalle j tel que la fonction h، هاد la fonction تكون continue على هاد l'intervalle j. h est continu sur j. في لو كا ديالنا la fonction h
هي la fonction racine cubique. On a fait la fonction racine cubique, elle est continue sur R+. إذا هنا خصنا نبينو أن G de I est inclus R+. G de I est inclus R+, c'est-à-dire tout simplement أن la fonction G est positive à l'intervalle I. إذا هاد la condition يمكن لينا نعوضوها tout simplement G est positive sur I. إذا هنا خصنا نبينو أن G est continu و positif على I و H طبعا راه عندنا continu sur R+. إذا في لا ريداكسيون غادي نكتبو كوم نحطو هاد لي 3 كونديسيون. نبداو بلا فونكسيون G. طبعا خصنا نديفينيو لا فونكسيون G. لا فونكسيون G هي لا فونكسيون qui à chaque x fait associer x à la puissance 3 plus 3x carré plus 3x plus 9. La fonction elle est continue à la R, elle est un polynomial, donc en particulier elle est continue sur I. La fonction est continue sur I car elle est polynomiale. La deuxième condition, G est positif sur I. G est positif sur I. Ben, on dira la justification d'IA là. Ou H, la fonction H, il y a la fonction qui à chaque x fait associer à racine cubique ديال x est continue sur R+. طبعا حسب DAS. شفنا أن la fonction racine énième elle est continue sur R+. On dira d'abord la justification. Elle G est positif. Dirona en effet si x appartient à l'intervalle I, x appartient à l'intervalle I, yani x supérieur à moins 3. Si x est supérieur à moins 3, alors on va utiliser cette l'expression, لأن هذه تساوي هذه. هذه سهلة في manipulation ديالها. نزيد plus 1. X plus 1 est supérieur ou égal à moins 2. Donc, à la puissance 3, x plus 1 à la puissance 3, supérieur ou égal à moins 2 à la puissance 3 et moins 8. On va dire 8. Donc, x plus 1 à la puissance 3 plus 8 est supérieur ou égal à 0. Donc, هذه هي g de x. Donc, g de x est positif. Et dans la fonction g, elle est positive à l'intervalle i. هنا طبعا نسيت ما كتبتش الاستنتاج. بما أن g est continu sur i, g est positif sur i ou h est continu sur R+. Donc, la fonction f, اللي هي h rond g, est continue sur l'intervalle i. D'abord la question 5a. Montrer que f admet une fonction réciproque f-1 définie sur un intervalle j que l'on déterminera. Et là, automatiquement, on va le théorème de la fonction réciproque. On a deux conditions. Pour montrer que f est continu à l'intervalle i. Deuxième condition, il y en a f est strictement monotone à la i. Donc, on a la fonction f admet une fonction réciproque f-1 définie de
Alors regardez bien, la fonction f elle est définie de i sur f de i. f de i تنسميوها j غالبا ترمزوا لها بالانترفال j. Alors f moins 1 elle est définie de j vers i. Donc f moins 1 défini sur un intervalle j. Donc l'intervalle j هو f de i. احنا طبعا déjà بينا ان la fonction f est continue sur i وان f est strictement monotone sur i لان بينا انها strictement croissante sur i. إذا غادي نكتبو هادشي مباشرة بما أن comme f est continue sur i, f est strictement croissante sur i, donc f admet une fonction réciproque f moins 1 définie sur l'intervalle j اللي هو f de i. دابا غادي نحددو f de i avec f ديال l'intervalle i c'est f ديال l'intervalle moins 3 plus l'infini égale la fonction f elle est strictement croissante en continu. إذا هنا الترتيب ما غيتبدلش. هنا غنديرو f ديال moins 3 وهنا غنديرو limite quand x tend vers plus l'infini ديال f de x. f ديال moins 3 إلا حسبناها غتعطينا 0. طبعا نحسبوها باستعمال هاد ليكسبرسيون اسهل، حيت هنا غتعطيك إلا عاودتي x moins 3 moins 3 plus 1 à la puissance 3 plus 8 moins 3 plus 1 هي moins 2 هي moins 2 à la puissance 3 غتعطيك moins 8 plus 8 غتعطيك 0. طبعا ما نساوش لا racine cubique. لا racine cubique ديال 0 سي 0 والليميت ديال f بلس لانفيني لقيناها هي بلس لانفيني. إذا الانترفال جي هو هاد الانترفال. دابا نشوفو آخر كيستيون لا كيستيون 5b. Déterminer f moins 1 de x pour tout x appartient à l'intervalle j. كما ديجا شفنا في الدرس، أول حاجة هي on va fixer x و y soit x غادي ناخدوه في الانترفال j. الانترفال j هو r plus x appartient R plus, comme a déjà bien l'intervalle G ou l'intervalle 0 plus l'infini. Et Y appartient à l'intervalle I, l'intervalle moins 3 plus l'infini. On a les équivalences ديالنا f moins 1 de x égale y équivaut. طبعا هنا تنقلبوا على y en fonction de x. المجهول ديالنا هنا هو y. y هو f moins 1 de x. هنا تنقلبوا على f moins 1 de x en fonction de x. هادشي تيكافئ أن x تتساوي f ديال y كما ديجا شفنا في الدرس équivaut x égale f de y équivaut أن x égale f de y هي la racine cubique ديال وما غنستعملش هاد ليكسبرسيون، غنستعمل ليكسبرسيون اللي هي سهله هي هادي، حيت هنا اكس شوفوا شحال تيتعاود مره، اما هنا في هاد ليكسبرسيون اكس تيتعاود مره واحده. اذا اف ديال ايكغيك غنستعمل هاد ليكسبرسيون هي y plus 1 à la puissance 3 plus 8 équivaut. طبعا هنا غنرفع على puissance 3 équivaut أن x à la puissance 3 تتساوي، إلا رفعت هنا la puissance 3 غيمشي لا racine cubique مع la puissance 3
بقى لينا y plus 1 à la puissance 3 plus 8. لأن هاد l'équivalence A égale B équivaut A à la puissance 3 égale B à la puissance 3, mais كاين حتى شي condition على A و B غير يكونوا des nombres réels bien sûr. داكشي هنا لا رفعت على puissance 3 بقى عندي l'équivalence. غادي نكمل. طبعا حنا قلنا تنقلبوا على y هو لانكوني، اذا هاد 8 غنجيبها لوطر كوتي équivaut x à la puissance 3 moins 8 égale y plus 1 à la puissance 3. équivaut طبعا هنا غادي نبغي نحيد هاد à la puissance 3، اذا غادي نهبط لا racine cubique في لي دو كوتي. équivaut racine cubique ديال x à la puissance 3 moins 8 égale racine cubique ديال y plus 1 à la puissance 3. ولكن attention, a égale b équivaut racine cubique ديال a égale racine cubique ديال b. خصنا هنا نفيريفيو ان a و b sont positifs. خص a و b يكونوا positifs بجوج، a positif و b positif. هنا لو a ديالنا هو هذا و لو b هو هذا. حنا عندنا x positif، regardez bien, x il est positif. Là, رفعنا la puissance 3, x à la puissance 3 il est positif. Et là, نقصنا 8, x à la puissance 3 moins 8 il est supérieur ou égal moins 8. Moins 8 هنا 0 هنا. Alors x à la puissance 3 moins 8 كاين هنا كبر من moins 8. إذا regardez bien راه تقدر تكون نيجاتيف تقدر تكون بوزيتيف. إذا هادشي اللي درنا هنا راه ما خدامش. إذا هنا خصنا نشوفو على حساب هاد x à la puissance 3 moins 8 فوقاش تكون بوزيتيف وفوقاش تكون نيجاتيف. نشوفو فوقاش تكون بوزيتيف. x à la puissance 3 moins 8 supérieur ou égal 0 équivaut أن x à la puissance 3 supérieur ou égal 8 و 8 هي 2 à la puissance 3 équivaut أن x est supérieur ou égal 2. إذا هنا خصنا ناخدو x supérieur ou égal 2 ماشي في r بلس. إذا خصنا نديرو ديجونكسيون دي كا ناخدو في الأول x كبر من 2 ومن بعد ناخدو x محصور بين 2 و 0 لأن x راه كبار من 0. هنا كاينة 2. الحالة الأولى اللي غنتريطيو إلا كان x هنا كبار من 2، والحالة الثانية إلا كان x بين 0 و 2. نبداو بالحالة إلا كان x كبار من 2. إذا هنا في الأول غناخدو x في الانترفال 2 بلس لانفيني يعني x كبار من 2. لكن اتونسيون هنا حتى الانترفال اللي خدينا فيه y غيتبدل. الوغ روغاردي بيان قلنا إلا كان x كبار من جوج هادشي تيكافئ أن هادي بوزيتيف x على بويسونس 3. روغاردي بيان x على بويسونس 3 موان 8 بوزيتيف. هادشي تيكافئ أن هادي بوزيتيف y بلس 1 على بويسونس 3 بوزيتيف. هادشي تيكافئ أن y بلس 1 بوزيتيف تيكافئ أن y سوبيريور أو إيكال موان 1. إذا هنا y خصنا ناخدوه في الانترفال موان 1 بلس لانفيني. الوغ دابا ولا عندنا الحق نديرو لا راسين كوبيك هنا. دونك هاد ليكيفالونس صحيح équivaut bien sûr نديرو justification car x à la puissance 3 moins 8 est positif et y plus 1 à la puissance 3 est positif. بجوج بهم positif équivaut à racine cubique ديال x à la puissance 3 moins 8 égale la racine cubique غتمشي مع la puissance 3 غتبقى لينا y plus 1 équivaut le 1 غنجيبوه l'autre côté racine cubique ديال x à la puissance 3 moins 8 plus pardon moins 1 égale y. Voilà. إذن f moins 1 de x mais غير على هاد l'intervalle 2 plus l'infini. إذن إلا كان x في l'intervalle 2 plus l'infini f moins 1 de x هي هادي f moins 1 de x égale racine cubique
ديال x à la puissance 3 moins 8 moins 1. Alors d'abord بقى لينا l'intervalle 0 2. إذن x غناخدوه دابا في 0 2 2 خارجة حيت دخلناها في l'autre intervalle. وهنا غنديرو y appartient à i. Regardez bien, y appartient à l'intervalle i. L'intervalle i هو moins 3 plus l'infini. On a déjà traité le cas précédent. Y كان عندنا من moins 1 plus l'infini. إذا بقى لينا دابا هاد l'intervalle moins 3 moins 1. إذن y appartient moins 3 bien sûr داخلة و moins 1 خارجة. هاد لي زيكيفالونس بيان سور غادي يبقاو صحاح. المشكل تطرح لينا غير فاش بغينا نهبطو لا راسين كوبيك. الوغ دابا روغاردي بيان، هذا راه نيجاتيف لان x بين 0 و 2. روغاردي x صغر من 2. إلا رفعنا لا بويسونس 3 x à la puissance 3 il est inférieur strictement 8. donc x à la puissance 3 moins 8 est inférieur strictement à 0. إذن هذا راه نيجاتيف strictement نيجاتيف. وحتى هذا روغاردي بيان إلا درنا لونكادغومون عندنا y صغر قطعا من موان 1. إلا زدنا واحد يولي y بلس 1 inférieur strictement à 0. إلا رفعنا لا بويسونس 3 غيولي صغار قطعا من 0 لا بويسونس 3. إذا بجوج بهم strictement نيجاتيف. إذا اش غنديرو هنا باش يوليو بوزيتيف هاد لي دو كوتي غادي نضربو تو سامبلومون في موان. إذا غنديرو إيكيفون نضربو في موان 1 في لي دو كوتي باش يوليو بجوج بوزيتيف. إذا موان x à la puissance 3 moins 8 égale moins y plus 1 à la puissance 3 équivaut. هنا غتولي عندنا 8 moins x à la puissance 3. وهنا هاد لو موان نقدرو ندخلوه لداخل moins y moins 1 حيت هنا الأس عدد فردي. ودابا غادي نديرو لا راسين كوبيك حيت بجوج بهم ولاو بوزيتيف. équivaut racine cubique ديال 8 moins x à la puissance 3 égale la racine cubique غتمشي مع la puissance 3 غتبقى moins y moins 1. نديرو la justification هنا car 8 moins x à la puissance 3 est négatif et moins y moins 1 à la puissance 3 pardon est positif. Je vais en positif. Équivaut. D'abord moins 1 je vais de l'autre côté. Il est 1 plus racine cubique 8 moins x à la puissance 3 égale moins y. On drop le moins équivaut y égale moins 1 moins racine cubique ديال 8 moins x à la puissance 3. إذا إلا كان x في l'intervalle 0 2 ها هي l'expression ديال f-1 de x. f-1 de x égale moins 1 moins racine cubique ديال 8 moins x à la puissance 3. طبعا هنا كما لاحظتوا هاد لا كيستيون اللي un peu difficile على الناس ديال سيونس فيزيك و اس في تي. كلشي حاب لي غيوقع هاد البروبليم في هاد ليطاب ما نديروش، مي مزيان غادي تستافدوا منه مزيان بزاف ديال الحاجات. وللعلم هاد ليكزارسيس راني خديتو من الكتاب ديال المات ديال سيونس فيزيك. إذا غادي نديرو كونكلوزيون دو f-1 de x égale نديرو هاد l'expression moins 1 moins racine cubique ديال 8 moins x à la puissance 3. Bien sûr, si x qui est fait de l'intervalle, si x appartient à 0, 2. f-1 de x égale à l'expression racine cubique de x à la puissance 3 moins 8 moins 1 si x appartient à l'intervalle de
plus l'infini. إذا احنا حددنا f moins 1 de x pour tout x appartient à l'intervalle g. L'intervalle g هو l'intervalle 0 plus l'infini. إلا كان x هنا ها هي l'expression، وإلا كان x هنا ها هي l'expression. تحياتي ونلتقي في الفيديو القادم.